Bismillahirrahmanirrahim. Wal ashiratu kang kaping 10 sangka keramat-keramat sing diparingake ning donya iku ginal qalbi, sugihe ati. Atine sugih tegese sugih iku ora butuh apa-apa. Ya, al-ghina iku al-ghina diddul faqri. Ya, al-faqru iku butuh, ghina ora butuh. Bahasa itu menerangkan makna dawuh Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadal faqru ayyakuna kufra. Dawuh Kanjeng Nabi, kadal faqru ayyakuna kufra. Meh-meh apa al-faqru butuh iku ayakuna yen to ana apa butuh iku kufron kufur. Ya. Iki mubalek sing rapati ngaji nek dalil nganggo iku wah jangan sampai menjadi orang melarat. Bekerjalah dengan sungguh-sungguh mencari rezeki. Karena melarat itu dekat kepada kekufuran, kefakiran dekat kepada kekufuran, kemiskinan dekat kepada kekufuran. Nerangno. Nah, bahasa kurang ngono, bahasa nerangno al-faqru iku aja mbok maknane melarat. Al-faqru di situ itu artinya bukan melarat dalam arti tidak punya harta, enggak. Al-faqru di situ artinya butuh. Yang namanya butuh itu hampir-hampir menjadi ingkar. Ya. Nah, ingkar kenapa kok butuh bisa menjadi ingkar itu? Ingkar di situ itu maksudnya ingkar kepada nikmat. Ingkar atas nikmat Allah. Tidak bersyukur atas nikmat Allah. Al-kufru, al-kufron, ayakuna kufron. Ya. Kufron di situ itu artinya kufur terhadap nikmat Allah, tidak bersyukur. Ya. Karena memang seringkali ketika orang membutuhkan sesuatu itu berarti dia membutuhkan sesuatu yang belum dia punyai. Ketika orang membutuhkan sesuatu yang belum dia punyai, itu teramat sering dia lupa mensyukuri apa yang sudah dia punyai. Ya. Ketika orang butuh, dalam keadaan butuh pada sesuatu yang dia belum punya, teramat sering orang lupa bersyukur kepada nikmat yang sudah diberikan kepadanya. Ya. Kadal faqru ayyakuna kufran. Nah, ghina itu artinya kaya artinya tidak butuh ghina. Kenapa tidak butuh? Karena setiap butuh ada. Apapun yang dibutuhkan ada, maka dia jadi tidak butuh apa-apa. Wong yang dibutuhkan ada. Nah, kalau yang kamu butuhkan itu ada padamu, ya berarti kamu tidak butuh. Ya.
Maka ya jangan terlalu susah dengan hal apapun yang belum kamu miliki selama kamu belum membutuhkannya. Ya. Ya kok saiki ngene iki kok ora ono sego ya ben durung butuh sarapan kok golek sego nek kene kula apa. Kita belum butuh. Mulane umpamane ora duwe dhuwit blas. Selama belum butuh ya ora usah piye-piye, durung butuh. Ora duwe dhuwit ya wis, engko anggere engko nek wayahe butuh ana. Anggere nek wayahe butuh ana. Mbah Said iku mbiyen dawuhi aku nek Jumatan iki wong wedok ya, cah wedok ora iso nglakoni. Nek Jumatan iku bar salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, warahmatullahi rampung Jumatan. Aja kesusu metu saka masjid. Sudah Jumatan itu jangan tergesa-gesa keluar dari masjid, duduk dulu, baca Al-Ikhlas 100 kali, selawat 100 kali. Al-Ikhlas itu ya dibaca dengan basmalahnya, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ping 100. Aku biyen asale ora nganggo bismillah, pokoke Al-Ikhlas ping 100 wae tak wajib. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ora nganggo basmalah. Nah, wis tak lakoni beberapa kali terus kebetulan ada acara temu alumni apa-apa niku ke Madu. Aku melok tabarukan ke Madu lah. Niku terus Mbah Said itu pidato dawuhi alumni-alumni itu. Pidatone kok apik. Mbah Said. Ana santri anyaran dikongkon maca kulhu kok diwaca ora nggo bismillah. Jare muni ngono Mbah Said. Aku badanku roh kondi Mbah Said. Bar iku aku tuh bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, terus selawat ping 1 selawatnya itu bi ayu sigotin. Ras. Selawat apa sing paling mbok senengi. Sing paling gadilut ya selawat Jibril iku sallallahu alaihi wasallam 100 bar ya. Karo tengah menit bar kan. Selawat Jibril. Iku Mbah Said ngendika jarine tiang-tiang sepuh niki nek dilampahi niku iso sugih. Mbah Said. Kata orang-orang tua ini kalau dijalankan bisa kaya. Maksudnya kaya apa ya? Maksudnya hina ini, hina ai. Bermakna diddil fakri. Tidak butuh. Ginal qalbi sugi ati ndito mau. Fayakunu mongko ana sapa wong ku agna. Luwih sugih mingkul ligoni yen saking sekabehane wong sugih fi dunya ing dalem donya. Laya zalu ora gingsir sapa kawula wong tegese kawula iku thayyiban nafsi bagus atine fasihas sadri jembar dadane layaf zauhu ora layuf ziuhu ora gawe wedi hu ing kawula apa hadasun perkara kang dumadi apa hadasun peristiwa apapun wala yuhimhu lan gak orang gawe susah ing kawula apa adamun ketiadaan
kaya hati sehingga dia menjadi orang yang lebih kaya dari semua orang kaya di dunia ini. Hatinya itu senantiasa dalam keadaan nyaman, dadanya lega. Apapun yang terjadi tidak membuatnya takut dan ketiadaan tidak membuatnya susah. Orang duit orang susah, wong ora butuh. Engko nek butuh ora ana. Orang duwe bojo ora susah. Iku la yuhimmuhu adamu. Dia tidak ketiadaan tidak membuatnya susah. Tidak punya tidak membuatnya susah. Wal ihda asyrata kang kaping 11 iku nurul qalbi cahayane ati fayah tadi mongko oleh pituduh sapa kawula binuri qalbihi kelawan apa sebab cahaya atine kawula ila ulumin maring pira-pira ngilmu wa asrorin lan pira-pira pira-pira rahasia wa hikamin lan pira-pira hikmah layah tadi kang ora oleh pituduh ila ba'diha maring sebagiane hikam sapa ghairu liyane kawula illa bijuhdin kejaba kelawan usaha jahidin kang nemen-nemen wa umrin lan umur madidin kang suwe. Ini yang disebut ilmu laduni. Dia akan dikaruniai cahaya di dalam hatinya, sehingga dengan cahaya hati itu dia mendapatkan petunjuk kepada macam-macam ilmu, macam-macam rahasia, macam-macam hikmah yang selain dia itu tidak bisa memahami sebagian saja dari hikmah-hikmah itu kecuali dengan upaya yang keras sekali dalam jangka waktu yang lama. Ya orang kalau mendapatkan cahaya di dalam hatinya ya tiba-tiba paham gitu aja, tiba-tiba ngerti gitu. Sementara yang lain yang hatinya tidak ada cahaya, ya dia harus berupaya keras dalam waktu yang lama sekali untuk memahami macam-macam ilmu dan hikmah. Wastaniyatu asyrata ta kang kaping 12 iku syarhus sadri, jembare dodo. Fala yadiku mongko ora sempit sapa wong apane diran dadane bisain sebab suwi-suwi min mihanid dunya saing pira-pira cobane dunya wa masaibiha lan pira-pira musibah donya wa mu'anin nasi lan pira-pira bebane menungso wa makayidihim lan pira-pira rekodayane menungso. Dikaruniai dada yang lapang sehingga dalam keadaan apapun dia tidak merasa gelisah, tidak merasa sempit dadanya. Menghadapi macam-macam ujian, macam-macam musibah dunia ini, dadanya tetap lapang, tidak merasa khawatir, tidak gelisah. Dan juga menghadapi macam-macam beban yang ditimpakan oleh orang lain kepadanya. Berbagai macam tipu daya yang dilakukan orang lain kepadanya tidak membuat dirinya khawatir. Karena senantiasa lega hatinya. Wasalisatu asyrata kang kaping 13 iku al mahabatu wibawa wal mauqi'u lan ya wibawa fi nufusin nasi ing dalem pira-pira atine menungsa. Mauke itu di sini artinya tempat yang terhormat. Panggonan tumibo, mauke itu artinya tempat yang terhormat di hati manusia.
yahtarimuhu ngurmati hu ing kawula sapa al akhyaru pira-pira wong apik wal asraru lan wong-wong elek. Ya. Dikaruniai wibawa sehingga keberadaannya itu terasa terasa mempengaruhi hati manusia, terasa penting sehingga secara otomatis orang itu ingin menghormatinya, orang-orang baik maupun orang-orang jelek, ya. Semuanya cenderung menghormatinya. Wa yahabu lan wedi ing kawula sapa kullu fir'auna sekabehane Fir'aun wa jabbarin lan wong kang sewenang-wenang. Bahkan orang yang sewenang-wenang itu takut kepadanya. Warabi'atu asyrata utawi kang kaping 14 iku al mahabbatu katresnan fil qulubi ing dalem pira-pira ati. Ya ja'alu dadekake lahu kedue kawula apa sapa ar-rahmanu zat kang maha welas dadekake wudan ing katresnan. Fatara mongko ningali sira al-quluba ing sekabehane ati kullahayu sekabehane ati iku majbulatan den tarik ala hubbihi ing atase nresnani kawula mau. Wan nufusa lan ningali sira ing pira-pira ati kullahayu sekabehane nufus bi ajmaiha kelawan sekabehane nufus iku matbuatan den wateki ala ta'zimihi ing atase ngegungake kawula wa ikramihi lan mulyaake kawula. Allah menjadikan pada dirinya mahabbah, rasa cinta di dalam semua hati, ya, sehingga semua orang cenderung mencintainya, cenderung menyukainya, dan secara alamiah semua orang akan menghormatinya, mengagungkannya, memuliakannya, wa ikramihi lan mulyakno kawula. Secara alamiah. Wal khamisatu asyrata utawi kang kaping 15 wal barakatul ammatu barokah kang umum fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suci min kalamin bayane saking guneman au nafsin utawa awak badan au fi'lin utawa laku au saubin utawa sandangan au makanin utawa panggonan hatta yutabarraku sehingga den alap barokah apa bitura bin lemah wata'ahu ya wati'ahu kang ngidak sapa kawula hu ing lemah wa bimakanen lan panggonan jalasa kang lungguh sapa kawula fi ing dalam panggonan yauman ing dalam siji dina wa bi insanin lan kelawan wong sahibahu kang ngancani sapa insan hu ing kawula wa ra'ahu lan ningali sapa insan hu ing kawula khinan ing dalam suci mangsa. Segala-galanya barokah. Segala-galanya tentang dirinya itu barokah. Ucapannya barokah. Ya. Apapun yang berasal darinya barokah. Badannya barokah, pakaiannya barokah, semuanya bisa dialap barokah. Mulane kiai-kiai kuno itu memberi ijazah suwuk aneh-aneh ya mandi ae ngomong barokah. Suwuke Mbah Khalil Harun niku.
tiri-tiri jabang bayi dumadi saka banyune peli. Ngono kok iso mandi piye? Ini karena barokah, saudi-udine barokah. Cermoratu. Si bayi lali duduh susu lingo segolan banyu. Adem asrep saing. Cermoratu iku apa? Ya mbah, mesti barokah. Ana meneh sang manik cemar. Uripmu wis kecekel dinding tanganku ndelok nikul tukul dikul nduk nikul tukul dikul ndelok nikul tukul dikul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa samane cemar. Barokah. Sing paling wantik ya suwuke Syekhona Khalil Bangkalan niku. Suwuk tolak udan. Tulis ning kertas dibuntel kain. Sing njaluk suwuk bupati. Mandi surah udan tenan bareng dibuka ambek bupatine iku jerone kain buntelan kain ana kertase tulisane Bupati Manuke Gedhe. Ya ngono kok mandi. Ya saking barokah. Ya barokah samudayane, barokah. Pondok-pondok itu menjadi barokah itu karena itu. Idune barokah. Kiai Maimun ngendika, Kiai Maimun Jubair itu ngendika bahwa waktu masih kecil Kiai Maimun itu menelan ludahnya Mbah Hashim, Mbah Wahab dan Mbah Bisri Sansuri. Jadi oleh Mbah Zubair itu diajak sowan kepada 3 kiai itu dimintakan ludah. Terus disuruh minum. Kiai Maimun masih kecil, enggak tahu mungkin ya sak padha faik ini. Kiai Maimun itu kelahiran tahun 1928. Barokah. Ya. Bahkan orang yang menemaninya itu bisa dialap barokah. Orang yang pernah melihatnya bisa dialap barokah. Ya. Ini Quran kan ada ayat itu ya. Inna ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidau wa mubashshira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi idnihi wa sirajan munira. Sirajan munira. Siraj itu lampu yang apa? Ya iku mau sing koyo sentir. Lampu yang seperti sentir atau uplek itu. Kenapa disebut Kanjeng Nabi itu diumpamakan sebagai sentir? Karena ya, di dadanya menurut tafsirnya Syekh Tontowi, Syekhul Azhar, beliau mengatakan karena di dada setiap manusia itu ada siraj. Cuma siraj itu ada yang menyala, ada yang enggak. Nah caranya supaya siraj ini menyala ya harus dinyunyukkan kepada siraj yang sudah menyala. Jadi Kanjeng Nabi itu sirajan munira, siraj yang menerangi berarti sudah menyala. Sehingga Kanjeng Nabi itu menjadi sumber pernyunyukan dari siraj-siraj semua orang. Sahabat-sahabat itu menyunyuk pada Kanjeng Nabi, para tabi'in menyunyuk pada sahabat, tabi'in pada tabi'in terus sampai guru-guru kita kepada guru-guru beliau, kita kepada guru-guru kita. Itu siraj. Nah, dikatakan bahwa definisi sahabi, definisi dari orang yang dianggap termasuk golongan sahabat itu adalah man istama'a ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam istima'an mu'tarifan annahu kana fil ard. Walau ra'ahu min ba'idin walau lahzatan walau lam yash'ur.
Jadi sahabi itu adalah orang yang sudah pernah berkumpul dengan kanjeng Nabi, sedangkan dia tahu bahwa kanjeng Nabi ada di situ. Jadi walaupun misalnya gelap gulita nggak tahu ini siapa saja yang di situ, tapi dia tahu kanjeng Nabi ada di situ. Itu sudah termasuk sahabat. Atau sudah pernah melihat walaupun dari jauh itu ada kanjeng Nabi. Itu sudah sahabat. Atau bahkan seandainya dia tidak merasa, jadi misalnya kanjeng Nabi sare misalnya, lalu ada orang melewati kanjeng Nabi tidak tahu kalau orang ini lewat. Ini sahabat, orang yang lewat ini sahabat sudah. Atau orangnya tidur kanjeng Nabi lewat, sehingga orang ini nggak sadar bahwa kanjeng Nabi lewat. Dia itu termasuk sahabat. Itu karena barokahnya kanjeng Nabi ini, sehingga sahabat-sahabat itu juga bisa dialap barokahnya karena itu. Orang yang pernah berkumpul dengan kanjeng Nabi, sudah pernah melihat kanjeng Nabi pada suatu waktu tertentu, itu bisa dialap barokah. Ini barokah yang karomah yang dikaruniakan di dunia, barokah. Ya. Wasadisu asyrata uta kang kaping 16 iku taskhirul ardi. Den tunduk kene bumi. Ya. Minal barri bayane saking daratan wal bahri lan lautan. Bumi ditundukkan kepadanya. Hatta insya'a sehingga lamun ngarepake sapa kawula sara mlaku sapa kawula fil hawai ing dalem awang-awang au masya utawa mlaku sapa kawula alal ma'i ngatasi banyu au qata'a utawa ngliwati sapa kawula wajal ardi ing permukaan bumi bi aqalla kelawan luweh sithik min saatin tinimbang sesaat. Ya, bumi ditundukkan baik daratan maupun lautannya sehingga kadang-kadang bisa terbang kayak Superman. Ini bisa terbang. Karena keramat itu. Ya, kadang-kadang bisa berjalan di atas air. Nabi Isa itu berjalan di atas air. Ya kadang-kadang bisa pergi ke tempat yang jauh di mana saja dalam sekejap. Ada riwayat Khol Syekh Abdul Qadir Jailani itu tiap bulan apa? Orang sing ngerti. Bulan apa? Lali. Jadi setiap Khol Syekh Abdul Qadir Jailani itu di Baghdad itu ada tradisi haflah dalam rangka Khol Syekh Abdul Qadir Jailani. Di situ banyak ahli thariqah Qadiriyah yang datang dari berbagai penjuru dunia, dari seluruh dunia untuk datang ikut hormat haflah Khol Syekh Abdul Qadir Jailani itu. Nah, suatu ketika ada orang Pasuruan itu datang ke sana. Datang ikut Khol Syekh Abdul ini sudah lama sekali sebelum perang. Datang ke Baghdad untuk mengikuti Khol Syekh Abdul Qadir Jailani di sana. Nah, di sana dia bertemu dengan seorang alim di sana, seorang syekh. Ya, kenalan, kemudian ditanya dari mana? Dari Jawa. Jawa mana? Pasuruan. Nah, terus ditanya sama syekh ini, kamu kenal dengan Kiai Hamid, Kiai Abdul Hamid? Kenal enggak dengan Kiai Abdul Hamid? Jadi saya tahu Syekh. Itu kiai di Pasuruan tempat saya sana. Oh, nanti kalau pulang titip salam ya. Sudah lama saya enggak ketemu. Oh, nah, Syekh Kiai Hamid ini sudah wafat beberapa tahun yang lalu. Loh. Masya Allah, makanya kok enggak kesini beberapa tahun enggak kesini. Padahal biasanya setiap tahun
beliau datang ke sini untuk Khairul Syekh Abdul Qadir Jailani. Setiap tahun pasti datang dan saya yang khidmah kepada beliau. Menginap di rumah saya yang meladeni setiap kali ada khol. Oh gitu ya. Semula wong Pesuran pulang lalu datang ke keluarga Kiai Hamid dan menyampaikan salam dari Syekh tadi. Keluarga malah kaget loh. Kiai Hamid itu tidak pernah selama bulan itu ya di rumah terus, tidak pernah kemana-mana. Pergi ke luar negeri itu ya haji itu aja, nggak pernah ke Baghdad. Ya, jadi ya orang nggak tahu bahwa Kiai Hamid itu tiba-tiba gitu, tiba-tiba sampai ke Baghdad. Nah ini ada orang habis pulang dari haji sowan Mbah Said ke Madu. Ustaz, Mbah, apa penjenengan haji juga, Mbah? Saya ketemu jenengan di Mas'ah, saya kejar-kejar jenengan sudah jalan sampai enggak ketemu. Mbah Said itu duka, marah-marah Mbah Said. Oh, ngalamun orang, pokoknya marah-marah, orang dimarahi orang ini. Walaupun aku orang yang dindi ngomong, itu dimarahi habis-habisan orang ini, sampai nggak berani ngomong lagi sudah. Ya. Tapi sekitar haji sebelum beliau wafat, bahasa itu wafat bulan Rajab. Nah tahun itu haji tahun itu lagi-lagi ada orang yang sowan Mbah Said dan ngaku ketemu sama Mbah Said di Mekah. Ini Mbah Said ketika yang kedua kalinya ini Mbah Said cuma ketawa aja, nggak marah-marah, nggak marah-marah. Tapi ya bulan Rajab beliau wafat. Ini wali-wali Allah yang begini nih, bisa tiba-tiba ada di mana-mana. Syekh Yasin bin Isa Al-Fadhani itu satu kali hari Jumat ada orang sowan, kemudian ngobrol lama-lama sampai mendekati waktu sholat Jumat. Padahal rumahnya Syekh Yasin itu kalau nggak salah di Kholidiyah, jauh dari Masjidil Haram, cukup jauh dari Masjidil Haram. Ketika sudah dekat sholat Jumat, tamu ini bilang, saya mohon pamit dulu, Syekh, saya mau ke Masjidil Haram sholat Jumat. Ya sudah sana, suruh berangkat. Nah begitu sampai di masjid pas qomat, karena sudah mepet sampai di masjid itu pas sudah qomat, langsung nyari tempat ikut jamaah lah. Pada waktu takbiratul ihram itu dia baru menyadari Syekh Yasin itu sudah di depannya. Syekh Yasin itu sudah ada di depannya. Ini wali-wali Allah begini. Karena jarak sudah tidak ada artinya. Nah, wasabi'atu asrata ta kaping 17 iku taskhirul hayawani. Nundukake pira-pira nundukake kewan minasibai bayane saking satu galak binatang buas wal wuhusi lan binatang liar wal hawami lan binatang melata maksane ula sak piturute wa ghairiha lan liyane mazkur. Fatuhibu mongko nresnani hu ing wali sapa apa alwuhusu pira-pira binatang liar wa tubas bisu lan ngambus-ambus lahu maring wali apa al usudu pira-pira singa ora gelem ngletak diambus-ambus tok saking sayange, disayangi oleh hewan-hewan. Singa sing biasane nek kepethuk daging dikletak iki kepethuk wali diambus-ambus tok ngono. Kowe kan paling-paling diambus kucing. Mergo bar mangan sambel terong ora wijik.
Wastaminatu asrata kang kaping 18 iku milku mafatihil ardi, nguasani pira-pira kuncine bumi. Fahinama yadribu mongko saben nalikane mukulake sapa wali biadi kelawan tangane wali, falahu mongko iku tetep kedue wali kan apa? Kanzun in aroda ngono ya. Falahu mangku tetep kedue wali kanzun utawi gudang kekayaan in aroda lamun ngarepake sapa wali. Nyitake dipepet nozak ya bingung kanzani apa. Kanzun in aroda utawi gudang kekayaan in aroda lamun ngersakake sapa wali. Wa haitsu mayadribu lan sekirane mukulake sapa wali birijli kelawan samparane wali, falahu mongko iku tetep kedhe wali ainun utawi mata air, ainu main utawi mata air. Ini taja lamun butuhake sapa wali. Wa ainama nazala lan ing endi wae manggon sapa wali falahu mongko iku tetep kedue wali maidatun utawi suguhan tahdurhu kang nekani apa maidahu ing wali ing qasada lamun nejo sapa wali ya. Ya. Menguasai kunci-kunci kekayaan bumi sehingga kapan saja memukulkan tangannya, setiap kali memukulkan tangannya datang gudang harta apabila dia menghendaki. Setiap kali menjejakkan kakinya muncul mata air kalau dia membutuhkan. Nabi Ismail jejak-jejak metu mata air Zam-Zam. Wa aina manazil dan di mana saja dia berhenti ada suguhan yang datang kepadanya kalau dia menginginkan. Ini banyak sekali cerita seperti ini. Riwayat-riwayat yang nyata-nyata terjadi seperti ini itu banyak sekali. Tidak usah wali-wali yang terlalu kuno yang berabad-abad yang lalu. Wali-wali yang kemarin-kemarin itu banyak. Kiai Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Kajuran, Kiai Abdullah Salam Kajen, dan lain-lain banyak riwayat seperti ini. Wa tasi'atu asrata kang kaping 19 iku al-qiyadatu kepemimpinan wal wijahatu lan pangkat ketokohan, pangkat kehormatan ala babi rabbil izzati ing atase lawange pangeran kang maha mulya. Fayabtagi mongko nyupreh sapa al khalqu makhluk al wasilata ing wasilah ilallah taala maring Allah taala bi khidmatihi kelawan ngeladeni wali. Wis tanjihu lan amrih hasil sapa makhluk al hajati ing pira-pira hajat minallah taala sayang Allah taala biwijahatihi kelawan kedudukan kelawan pangkat kehormatane wali ya barokatihi lan barokahe wali. Makanya kita bertawassul di makam-makam wali dan sebagainya.
Kalau berdoa wasilah Allahumma bijahi sahibi hadhihi turbah. Ini ngono. Kalau kita ke makam wali itu kita wasilah kepada wali Allahumma bijahi sahibi hadhihi turbah dengan wasilah kepada pangkatnya wali yang disemayamkan di sini. Mohon kepada Allah apa yang dimohonkan wasilah. Kan pada kajian Nabi juga begitu. Bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mohon kepada Allah. Berwasilah dengan kedudukan luhur, pangkat luhur dari wali. Dan dengan barokahnya wali. Wal isruna ta kang kaping 20 ijabatu da'wati ijabah donga menallahi taala saing ngarsane Allah taala. Apapun yang dimohon dari Allah akan dikabulkan. Fala yasalu mengko ora nyuwun sapa wali Allah taala ing Allah taala saean ing suci-suci illa atahu kejaba maringi sapa Allah hu ing wali maringake sapa Allah hu ing wali. Apapun yang diminta pasti dikabulkan. Wala yasfa'u lan ora nyapaati sapa wali li ahadin maring sawijining wong illa syuffi'a kejaba den dadekake syafaat sapa wali. Walau aksama lamun sumpah sapa wali Allah taala ing atase Allah taala la abarrahu yakti apa ngelulusake ngabulake meluluskan sumpahnya mengabulkan sumpahnya bima kelawan barang sa'akan ngersakake sapa wali hatta anna minhum sehingga setune iku setengah saing wali manutai wong lau asyara lamun awe isyarah sapa wali ila jabalin maring gunung lazala yakti ilang apa gunung utawa geser apa gununge iso geser mlaku falayah taju mongko ora butuhake sapa wali ila suali maring nyuwun bilisani kelawan lisan. Walau khotara lan lamun kumrentek bibali kelawan atine wali apa saeun suci-wici la hadara mongko hadir apa syai. Kalau terbersit sesuatu dalam hatinya langsung muncul. Walayah taju lan ora butuhake sapa wali ila isyarati maring isyarah biliati kelawan tangan. Ada yang isyarat dengan tangan langsung terjadi. Berdoa dengan lisannya langsung keturutan. Isyarat dengan tangan langsung terjadi. Kiai Fuad Afandi iku kiai ning Bandung kono, Ciwidey, Bandung. Kiai Fuad Afandi asmane. Iku dulu khadamnya Kiai Maksum Lasem. Ya. Khadamnya Kiai Maksum. Nah, suatu hari itu khadam memang santri dekat sekali sehingga ya sudah biasa ngalem sama nyai apa itu biasa. Suatu hari itu Kiai Fuad Afandi waktu masih mondok di Lasem itu matur kepada Mbah Nuriyah, istrinya Mbah Maksum, Mbah Nuriyah. Ya, kata Mbah, kita ini kok saben hari makan kok tempe, sayur, enggak pernah makan daging sama sekali. Mbok sekali-sekali belanja daging bagaimana gitu Mbah. Masa hidup kok makannya tempe terus. Itu Kiai Fuad Afandi. Ya karena terlalu begitu dekatnya sehingga bisa guyon begitu dengan Mbah Nuriyah. Terus sama Mbah Nuriyah dalamnya Mbah Maksum itu pas berhadapan-hadapan dengan langgar pondok ada pada depan. Jadi sama Mbah Nuriyah buka pintu itu buka lawang buka. Kelihatan langgar wis saiki drijimu atungno ning langgar ngene iki.
jarimu kamu arahkan ke langgar itu, terus kamu minta aja, ya Allah nyuwun daging. Ya Allah nyuwun daging sambil begini menghadap ke langgar. Dilakoni tenan karo Kiai Fuad Afandi, bukan. Ya Allah kula nyuwun daging. Itu tidak berapa lama ada orang datang bawa sampel sapi utuh diaturkan kepada Mbah Nuriyah, wali. Allah. Itu saya mendapat cerita langsung dari Kiai Fuad Afandi langsung. Beliau cerita. Kiai Fuad Gunung itu bareng aku mulai ning kene wis gawe pondok bareng langgar tak jarak tak tekno ning ngarep omahku pas. Aku mengenangi kok ora keturutan. Kiai Fuad. Aku mengenangi kok ora keturutan. Biyen nek langsung keturutan nek kene kok ora keturutan. Ya wali ya, wali bedane. Allah akbar. Ya Allah. Ya Allah. Fahadhi mongko tawi iki iku karomatun pira-pira keramat fid dunya ing dalem dunya. Nah wa amal lati ana penutawi keramat fil uqba ing dalem akhirat iku fal hadiyatu wal isruna kang kaping 21 yaiku ayyuhawina yen to gawe enteng sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi wali awal ing dalem kawitane sakaratil mauti ing sekarate pati wa hiya halu ta sekarat iku allati perkara wajilat kang apa kang gunjing wedi apa kulubul anbiya'i pira-pira manahe para nabi shalawatullahi wasallamu alaihim ajmain. Para nabi itu saja takut menghadapi sakaratul maut itu. Tapi wali-wali Allah dikaruniai mengalami sekarat yang ringan. Ya allati wajlat qulubul anbiya sallallahu wasallam alaihim ajmain fiha ing dalam lati hatta sa'alu sehingga padha nyuwun sapa para nabi Allah ing Allah taala ayu hawinaha ing ento gawe enteng sapa Allah ing sekarat alaihim ing atase para nabi. Para nabi itu semuanya memohon agar sakaratul maut dijadikan ringan bagi beliau-beliau. Nah, tapi wali Allah itu dikaruniai sekarat yang ringan hatta anna minhum sehingga stune iku setengah saking wali man wong yakunu kang ana apa al mautu mati indau mungguhe man iku misla syarbatil ma'i padane ngunjuk banyu azzulali kang glender zulal glender mudah ditelan zulal kang gampang dilek lidzom ani mungguhe wong kang keduwe wong kang ngorong ya. Ada wali-wali ini, para nabi ini yang merasakan sekarat mati itu seperti meminum air yang segar ketika sedang haus. Ono sekarat kok enak, sekarat itu jadi enak. Makanya terus tersenyum karena nikmat mengalami sekarat yang enak. Nah, bahwa Hasbullah itu iso rembukan karo Israel barang ngono. Aku serembukan gak, aku njaluk verleng istilahnya bawa apa?
Wis aku iki mau njaluk Verleng karo Israel engko bar muktamar ae. Njaluk Verleng bareng piye? Verleng ngerti? Verleng basa Londo. Verleng itu artinya penundaan, minta perpanjangan waktu itu verleng. Bahwa ya. Ya, jadi mungkar nakir apa itu ya, mungkar nakir nanti ya akan termasuk salah satu yang jadi karomahnya itu ketika berhadapan dengan mungkar nakir. Ya Allah. Qala Allah azza wa jalla ngendika dawuh sapa Allah azza wa jalla alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin ya alladzina iku wong-wong tawaffahum kang mafatake hum ing alladzina sapa al malaikatu malaikat thayyibina hale padha bagus kabeh. Mereka itulah orang-orang yang diwafatkan oleh malaikat dalam keadaan yang baik sekali. Wa thaniyatul ishruna ta kang kaping 22 iku as-sabatu tetep alal ma'rifati ing atase ma'rifat wal imani lan iman. Wa huwa halu utawi sabat al ma'rifah iku alladzi perkara minhu kang saking wali iku kul khaufi sekabehane kekhawatiran wal fazai lan wedi wa alaihi lan ing atase wa huwa ta istabat iku alladzi perkara minhu kang iku sebab sabat al ma'rifat kullul khaufi utawi sekabehane kekhawatiran wal fazai lan wedi walailan ing atase sabat kul bukai utawi sekabehane tangis wal jazailan lan keluhan dikaruniai tetap di dalam ma'rifat dan iman. Sedangkan ma'rifat dan iman ini sesuatu yang paling diprihatinkan, paling dikhawatirkan, paling ditakutkan hilangnya. Yang membuat menangis dan mengeluh karena khawatir kehilangan ma'rifat dan iman. Qala Allah azza min qail, ketika sapa Allah azza halimahu mulya Allah min qailin nyatane saking zat kang dawuh yusabbitullahu alladzina amanu bil qawlis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Netepake sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina bil qawlis sabiti kelawan ucapan kang tetep fil hayatid dunya dalam urip dunya fil akhirati lan ing dalam akhirat. Allah menetapkan bagi orang-orang yang beriman itu ucapan yang tetap, qaul tsabit di dalam hidup di dunia dan di akhirat. Para mufassir mengatakan bahwa yang dimaksud dengan qaulus tsabit di sini, al-qaulus tsabit, yang dimaksud dengan al-qaulus tsabit itu adalah la ilaha illallah, kalimat thayyibah, yaitu la ilaha illallah, itu al-qaulus tsabit. Wa satu wal ishrun ta kang kaping 23 iku irsalur ruhi. Irsalur rauhi den kirime apa? Kenyamanan. Roh itu ngasuh, artinya nyaman. Dikirime kenyamanan. Warroihani lan rezeki kang apik.
ai thayyibur rizqi wal busra lan bungah wal ridwani lan keridoan wal amani lan aman, diparingi dikaruniai rasa nyaman, rezeki yang baik, kegembiraan dan keridoan dari Allah dan rasa aman. Qaulu subhanahu wa ta'ala, utai dawe Allah subhanahu wa ta'ala, ya. Allah takhafu wa la tahzanu, iki lengkapi ayat iku, walladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Aja kuwatir sira kabeh, wala tahzanu lan aja susah sira kabeh, wa abshiru lan padha bunga sira kabeh bil jannati kelan swarga allati kuntum kang wis ana sira kabeh kutu aduna padha den janjeni sira kabeh. Janganlah kalian merasa khawatir dan jangan bersedih. Bergembiralah kalian dengan surga yang telah dijanjikan kepada kalian. Fala yakhafu mongko ora kuwatir sapa wali mimma saing barang yakdumu kang nekani, yakdumu kang nekani sapa wali alaihi ing atase ma fil uqba dalam akhirat. Wala yahzanu lan ora susah sapa wali alama ing atase barang khalafahu kang ninggal sapa wali ing ma fid dunya ing dalam dunya. Tidak khawatir dengan apa yang akan didatangi di akhirat dan tidak merasa susah dengan apa yang ditinggalkan di dunia. Imam Ghazali itu di dalam Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali sendiri menerangkan bahwa yang namanya husnul khotimah yang hakiki, husnul khotimah yang hakiki itu ketika orang wafat dalam keadaan tidak punya ganjalan sama sekali atas dunia, tidak ada yang tidak ada yang disesali, tidak ada yang digandoli, lepas begitu saja, meninggalkan dunia dengan lepas tanpa ada yang menggandoli apapun itu. Ana wong kok mati kan, aduh aku kok mati, bojoku isih ayu tak tinggal mati. Itu ora husnul khotimah jenenge, bukan husnul khotimah yang hakiki, karena masih ada yang gandoli. Aku lagi bar entuk dhuwit akeh terus sempat tanggo apa-apa kok aku mati. Itu jenenge ana sing gandol, belum husnul khotimah. Bahkan misalnya yang ditinggalkan itu sesuatu yang baik. Misalnya aku membangun masjid belum jadi, baru separuh, kok sudah mati. Siapa yang akan meneruskan membangun masjid ini? Kalau dalam keadaan begitu, itu bukan husnul khotimah yang hakiki, waliyadzubillah. Husnul khotimah yang hakiki ya begini nih, tidak merasa susah dengan apapun yang ditinggalkan di dunia, dan tidak takut, tidak khawatir dengan apapun yang akan ditemui di akhiratnya. Ini husnul khotimah yang hakiki. Wallahu a'lam bishawab.